Jahwe, ja jestem. Odpowiedział im Jezus. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, pierwej niż Abraham był, jam jest. Wtedy porwali kamienie, aby rzucić na niego, lecz Jezus ukrył się i wyszedł ze świątyni. Ewangelia Jana, 8 rozdział, 58 do 59 wersetu. Pan oświadczył żydowskim przywódcom religijnym, że ojciec wasz Abraham uradował się, że ujrzał dzień mój. Ujrzał go i uradował się. Tak mówi werset 56 rozdziału 8. Stwierdzenie Pana o tym, że wyprzedził ojca Abrahama, wzbudziło wśród Żydów dalsze pytania. Jak mógł ujrzeć Abrahama, skoro nie miał jeszcze 50 lat? Aby to zrobić, musiałby mieć ponad 2000 lat, a nie być kimś, kto miał zaledwie 30 lat. A potem Pan mówi to, co z pewnością okazało się kamieniem potknięcia dla ich niewiary. Zanim Abraham był, ja jestem. Późniejsza reakcja Żydów próbujących ukamienować go za bluźnierstwo pokazuje, że w pełni rozumieli skutki, implikacje, konsekwencje jego wypowiedzi. Deklaracja Pana Jezusa skierowana do jego wrogów, że jest on, ja jestem, była wyraźnym świadectwem, że jest on Jahwe ze Starego Testamentu. Nic nie może być bardziej pewne ani bardziej oczywiste niż to, że słowa jestem w języku hebrajskim są powiązane z czasownikiem być. Czasownik ten z kolei jest również bardzo blisko spokrewniony z hebrajskim słowem oznaczającym Jahwe. Boskie imię JHWH jest nazywane przez teologów tetragrammatonem, tetragramem, co oznacza słowo z czterema literami. Składa się ono z czterech spółgłosek bez samogłosek i nie jest wymawiane przez pobożnych Żydów, ponieważ jest uważane za zbyt święte, aby je wymawiać. Jednak samogłoski zostały sztucznie dodane do spółgłosek i w ten sposób otrzymaliśmy Jahwe lub Jehowa. To boskie imię i boska osoba, która je nosi, zostały objawione Mojżeszowi ze środka płonącego krzewu, o czym czytamy w drugiej księdze Mojżeszowej, trzeci rozdział, od 4 do 5 wersetu oraz 14 werset oraz 6 rozdział, 2 do 3 wersetu. I jak już wspomniałem wcześniej, jak już widzieliśmy, słowo jestem. Jestem oznacza istotę jedyną, jestem i będę, samowystarczalnego i wiecznego Boga, Jahwe, Jahwe, JHWH.